Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yie dauh dauh mienh muoz oc. Yie Bienh Fungx Orn, ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh, mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Tin Deic Douh 25 zaang. Naaiv zaang se benx longc jienv haic nyei yietc zaang, duqv fiev taux Apc^laa^ham jiex seix nyei jauv-louc, yaac fiev taux maaih gu'nguaaz doix, gu'nguaaz ndaamv ndaamc, se Esaau caux Yaakopv duqv yungz daaih bun I^sakc caux Le^mbe^kaa. Duqv gorngv taux I^saa^maa^en caux I^sakc nyei zeiv-fun. Hnangv naaic, naaiv zaang se longc jienv haic, yaac gorngv taux camv nyungc nyei. Naaiv zaang se Apc^laa^ham jiex seix, mv baac ninh nyei jauv-louc se jomc yiem 23 zaang, dongh ninh fungx bou mingh lorz siang-mbuangz bun I^sakc. Mbuo mangc taux Apc^laa^ham dorng jaa caux Ke^tu^laa aengx maaih dorn maaih sieqv camv nyei. Yiem 25 zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Apc^laa^ham aengx longc dauh auv mbuox heuc Ke^tu^laa. Ke^tu^laa yungz duqv camv dauh dorn bun ninh, maaih Simlaan, Yokv^saan, Me^ndaan, Mi^ndien, Itc^mbaqc caux Quwaa. Ih zanc Apc^laa^ham nyei hmuangv doic se camv haic aqv. Ninh nyei biauv zong se maaih hmuangv doic camv haic. Yiem Saalaa jiex seix liuz, Tin-Hungh bun ninh maaih fu'jueiv. Ninh se maiv daan maaih I^sakc hnangv, ninh aengx maaih camv dauh fu'jueiv nyei. Dongh horpc zuqc hietv hnyouv nyei, yiem naaiv mbuo buatc Me^ndaan, Mi^ndien, aengx caux ganh dauh daaih zuqc se benx guoqv caux jienv. Mv baac yie maiv hiuv duqv ninh mbuo, yie maiv nangc hietv hnyouv taux ninh mbuo ndongc haaix, weic zuqc ninh mbuo maiv duqv yiem Ging-Sou. Mv baac se maaih Mi^ndien nyei. Nqa'haav aengx buatc Mose mingh Mi^ndien Deic-Bung, ninh maaih dauh auv yiem naaic. Mi^ndien se benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, yaac maaih Me^ndaan Mienh caux jienv. Yiem naaiv mbuo buatc Apc^laa^ham maaih ganh dauh fu'jueiv caux jienv, mv baac Tin-Hungh gorngv, Yie ginv Apc^laa^ham nyei zeiv-fun se gan I^sakc daaih. Se maiv zeiz gan ganh dauh fu'jueiv daaih. Wuov deix mienh se youh jienv mingh wuic saeng-kuv nyei mienh. Mbuo aengx mangc taux Apc^laa^ham funx gorngv Tin-Hungh ginv I^sakc, Apc^laa^ham jiex seix. Da'hmz taux da'betv yiemc, Apc^laa^ham jiu ninh nyei jaa-dingh yietc zungv ga'naaiv bun ninh nyei dorn, I^sakc, nzipc nzengc. Mv baac Apc^laa^ham maiv gaengh guei seix wuov zanc, ninh bun zingh nyeic ninh nyei auv-dorn nyei dorn mbuo, nqa'haav ziouc heuc ninh mbuo leih nqoi I^sakc mingh yiem dong bung maengx nyei deic-bung. Apc^laa^ham nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv 175 hnyangx. Ninh ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, benx mienh gox mienh ziouc dangx qiex guei seix mi'aqv. Naaiv gengh horpc zuqc hietv hnyouv haic. Da'juov taux da'ziepc yiemc, ninh nyei dorn, I^sakc, caux I^saa^maa^en dorh ninh mingh zangx nitv Mamle wuov norm Makv^be^laa Mbaengx-kuotv. Naaiv norm mbaengx-kuotv yiem Hitv^tai Mienh, So^haa nyei dorn, E^fo^lon, nyei ndeic. Se Apc^laa^ham tengx Hitv^tai Mienh maaiz nyei ndeic. Apc^laa^ham caux ninh nyei auv, Saalaa, ziouc zangx jienv wuov aqv. I^saa^maa^en daaih caux jienv liuc leiz Apc^laa^ham nyei sei. Apc^laa^ham benx ninh nyei die. Hnangv naaic, I^sakc caux I^saa^maa^en duqv juangc jienv zaangc ninh nyei die, Apc^laa^ham. Liuz I^sakc mingh yiem dongh ninh buangh Le^mbe^kaa daauh nzunc wuov norm dorngx. 11 yiemc. Apc^laa^ham guei seix liuz, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh nyei dorn, I^sakc. I^sakc yiem nitv Mbe^e^laa^hai^loi. I^saa^maa^en nyei zeiv-fun, mbuo aengx mangc yiem naaiv, yiem 12 taux 18 yiemc, mbuo maaih I^saa^maa^en nyei zeiv-fun. Apc^laa^ham nyei dorn se Haagaa, I^yipv Mienh. Saalaa nyei nouh beiz maaih ninh mbuo nyei mbuox yiem jienv naaiv nyei. Singx Lingh longc naaiv nyungc za'eix yiem jienv naaiv Tin Deic Douh, se dongh Tin-Hungh maiv nyiemc nyei zeiv-fun. Ziangh hoc jiex mingh yaac maiv gorngv taux aqv, dongh dorh mingh taux Ziouv Yesu Giduc nyei douh zong. Yaac gan jienv mingh. Hnangv naaic, gorngv liuz I^saa^maa^en nyei zeiv-fun liuz, aengx gorngv taux I^sakc nyei zeiv-fun. Mbuo aengx mangc taux duqv fiev taux I^sakc nyei jauv-louc daaux jienv mingh, Esaau caux Yaakopv cuotv seix. Yiem naaiv 19 yiemc Ging-Sou gorngv, yiem naaiv mingh gorngv Apc^laa^ham nyei dorn, I^sakc, nyei jauv-louc. Apc^laa^ham zoux I^sakc nyei die. Naaiv se dongh mbuo zimh lorz jienv mingh nyei douh zong. Apc^laa^ham duqv I^sakc, I^sakc duqv Yaakopv. Naaiv deix mienh yietc dauh maaih camv dauh fu'jueiv nyei. Ei jienv dongh mbuo buatc nyei, Apc^laa^ham maaih camv dauh fu'jueiv. Mv baac maiv duqv zimh lorz ninh mbuo nyei zeiv-fun. Mv baac se zimh mangc I^sakc nyei zeiv-fun hnangv. Meih haih la'kuqv I^saa^maa^en, Mi^ndien, Me^ndaan caux ganh dauh duqv nyei. Mv baac ninh mbuo aengx buangh I^sakc nyei zeiv-fun nyei. Mv baac mbuo maiv zimh mangc ninh mbuo nyei zeiv-fun aqv. Mbuo oix mangc yiem naaiv 20 taux 21 yiemc. I^sakc longc Le^mbe^kaa zoux auv wuov zanc, ninh duqv 40 hnyangx. Le^mbe^kaa zoux Mbe^tu^en nyei sieqv. Mbe^tu^en se Aalam Mienh, yiem Baatc^ndaan Aalam. Le^mbe^kaa yaac zoux Aalam Mienh, Laa^mbaan nyei muoc. Le^mbe^kaa maiv maaih fu'jueiv. I^sakc ziouc weic ninh nyei auv daux gaux, tov Ziouv bun ninh nyei auv maaih fu'jueiv. Ziouv ei I^sakc tov nyei waac zoux, Le^mbe^kaa ziouc maaih gu'nguaaz aqv. Dongh hietv hnyouv nyei Le^mbe^kaa caux Saalaa fih hnangv nyei, maiv haih maaih gu'nguaaz. Mv baac I^sakc weic ninh tov Tin-Hungh, ih zanc ninh dengh deng maaih jienv sung gu'nguaaz yiem jienv ga'sie. 22 yiemc, maaih sung gu'nguaaz, gu'nguaaz yiem maa nyei ga'sie borngz jaax. Le^mbe^kaa gorngv, Yie weic haaix diuc ndongc naaiv kouv? Ninh ziouc mingh naaic Ziouv. Naaiv deix i dauh fu'jueiv maiv gaengh cuotv seix zungv borngz jaax ndaangc aqv. Se gorngv taux ih jaax hnoi borngz jaax nyei jauv-louc, se njang caux hmuangx, longx caux waaic, Singx Lingh caux ei hnyouv hanc zoux borngz jaax. Ziouv nyei dauh dauh fu'jueiv hiuv duqv borngz jaax nyei jauv-louc. Baulo gorngv jienv yiem Lomaa da'cietv zaang, Le^mbe^kaa maiv bieqc hnyouv yiem ninh nyei ga'sie sung gu'nguaaz borngz jaax. Ninh ziouc naaic Tin-Hungh weic haaix diuc hnangv naaic. 23 yiemc, Ziouv gorngv mbuox ninh, Maaih i fingx mienh yiem meih nyei ga'sie gu'nyuoz. Meih yungz cuotv naaiv deix i fingx, yietc fingx caux yietc fingx oix bun nqoi. Naaiv fingx oix gauh henv wuov fingx, gorx yaac oix zuqc fu-sux youz. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, gorx oix zuqc fu-sux youz, hnamv daaih daix zuqc ninh sienx nyei, daix zuqc ninh nyei dorn-faix sienx nyei. 24 taux 25 yiemc. Taux yungz nyei ziangh hoc ninh ziouc yungz duqv sung gu'nguaaz dorn. Yungz cuotv ndaangc wuov dauh sin siqv nyei, siang-sin cuotv biei suqv-suqv wuov, hnangv maaih biei nyei ndopv-lui nor. Ninh mbuo ziouc cuotv mbuox heuc Esaau. Esaau naaiv norm mbuox nyei eix leiz se siqv fai nie nyei setv, weic zuqc ninh cuotv seix ndaangc gorx oix zuqc fu-sux youz. 26 yiemc. Nqa'haav yungz wuov dauh nanv jienv ninh nyei gorx Esaau nyei zaux-nqo cuotv. Ninh mbuo ziouc cuotv mbuox heuc Yaakopv. Le^mbe^kaa yungz naaiv deix i dauh dorn wuov zanc, I^sakc duqv 60 hnyangx. I^sakc caux Le^mbe^kaa dorng jaa daaih leih maiv go, 20 hnyangx ndaangc liuz, cingx daaih maaih gu'nguaaz. Zoux gorx wuov dauh heuc Esaau, siqv nyei. Yaakopv nanv jienv ninh nyei gorx, Esaau, nyei zaux-nqo cuotv. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc heuc Yaakopv eix leiz se Caangv, weic zuqc ninh oix caangv ninh nyei gorx nyei nyungc-nyungc. Mv baac Tin-Hungh duqv laengz ziangx bun ninh mi'aqv. Mbuo aengx mangc taux Esaau maaic sung-gouv nyei leiz bun Yaakopv. Yiem naaiv 27 yiemc, naaiv deix i dauh dorn hlo daaih, Esaau zoux dauh buonv orv henv haic nyei mienh. Haaix zanc yaac oix mingh gemh buonv orv. Yaakopv aeqv, waac zoqc hnyouv ndo nyei mienh, ninh oix yiem biauv gauh camv. Ninh mbuo se benx sung gu'nguaaz mv baac maiv maaih i dauh fu'jueiv nyei eix leiz. Peux duqv ndongc naaiv doix, ninh mbuo maiv daan yiem maa nyei ga'sie borngz jaax hnangv, mv baac yungz daaih yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo mangc nyei jauv yaac maiv fih hnangv yietc deix. Ninh mbuo nyei hnamv nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc yaac maiv fih hnangv. Ninh mbuo hnamv nyei jauv daauh dangh maiv fih hnangv. Buatc Esaau se gauh horpc hietv hnyouv Yaakopv, mv baac mbuo buatc mbuo se maiv zeiz kungx mangc ga'nyiec beih zaangc hnangv. Mbuo oix zuqc mangc yiem hnyouv gu'nyuoz. Mbuo oix zuqc hoqc taux naaiv deix jauv. Naaiv deix i dauh dorn hlo daaih, Esaau zoux dauh buonv orv henv haic nyei mienh. Ninh hietv hnyouv taux longc qaqv nyei jauv yaac oix buonv orv, mv baac ninh maiv bieqc hnyouv taux lingh wuonh nyei jauv. Ninh kungx hietv hnyouv taux longc qaqv nyei jauv. Ninh se hnangv ei hnyouv hanc zoux nyei mienh. Yaakopv se benx pou-tong nyei mienh. Ninh se yiem biauv hnangv. Ninh se benx maa nyei dorn, yaac nitv haic maa. Meih ziouc buatc gorngv ninh ei jienv maa mbuox nyei zoux. Yaakopv za'gengh benx maa nyei dorn. Esaau se benx die nyei dorn. 28 yiemc, I^sakc gauh hnamv Esaau weic zuqc ninh duqv nyanc Esaau buonv daaih nyei orv, mv baac Le^mbe^kaa gauh hnamv Yaakopv. Naaiv se yiem ninh mbuo biauv zong nyei guaix ngoic, dongh die caux maa hnamv fu'jueiv maiv fih hnangv. Meih buatc die hnamv Esaau weic zuqc ninh nyanc Esaau buonv daaih nyei orv. Haaix zanc Esaau cuotv mingh buonv orv, yaac buonv duqv lomh zaangc nyei orv nzuonx daaih, I^sakc oix nyanc Esaau yiem lomc buonv daaih nyei orv. Ninh hnamv Esaau weic zuqc lomh zaangc nyei orv se za'gengh kuv haic, se mv hnangv ndau mbuo yiem biauv yungz nyei saeng-kuv nor. Yie ganh mv baac fih hnangv nyei. Se gorngv duqv lomh zaangc nyei orv nyanc nor, gengh haiz nyanc duqv hnaangx camv, yaac nyanc duqv hnaangx beuv nyei, yaac gengh haiz kuv nyei. Fih hnangv nyei orqc, naaiv se I^sakc yaac hnangv naaic nor, se duqv Esaau buonv orv duqv daaih, ninh duqv nyanc, ninh gengh haiz a'hneiv haic. Mv baac maaih Le^mbe^kaa hnamv Yaakopv, weic zuqc Yaakopv benx maa nyei dorn. Yaakopv yaac kungx yiem biauv hnangv. Yie hnamv daaih ninh nyei maa hnamv se weic zuqc ninh nyei dorn yiem biauv se maaih haaix nyungc yaac zunc nzuih duqv nyei. Deix baav zouv laengz hnaangx zoux haaix nyungc yaac daaih heuc Yaakopv tengx, Yaakopv yaac yiem biauv tengx orqc. Yie ganh mv baac benx yietc laanh mienh kungx oix yiem biauv hnangv. Zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc naaic, nyei a'nziaauc doic heuc yie mingh nziaauc, yie mv nangc oix mingh lorqc. Taux ih zanc gox aqv mv baac haiz mv oix mingh haaix, kungx oix yiem biauv hnangv. Daaih hnangv deix Yaakopv nor se mv nangc oix mingh haaix nyei mienh orqc. Mv baac Esaau maaih yuoqc fei fangx gauh camv Yaakopv, buatc ninh hnangv gauh longx Yaakopv, weic zuqc Yaakopv se guh-guaix haic, yaac nyunc zoux dorngc. Tin-Hungh maaih za'eix liuc leiz ninh taux naaiv deix jauv-louc, dongh horpc zuqc hietv hnyouv nyei. Maiv gunv Esaau maaih yuoqc fei fangx gauh camv ninh, mv baac ninh nyei gu'nyuoz ninh maiv hietv hnyouv taux Tin-Hungh yietc deix. Ninh se benx ei hnyouv hanc zoux nyei mienh. Yiem Yaakopv nyei gu'nyuoz ninh qiemx zuqc lingh wuonh nyei wuov bung. Tin-Hungh longc ziangh hoc camv haic weic zorc ninh. Jaa-ndaangc mbuo oix hoqc taux dorng Yaakopv nyei maengc, ninh nyei jauv-louc se hoqc taux jomc yiem tin deic douh. Mbuo buatc gorngv ninh se benx Tin-Hungh nyei mienh yiem gorn daaih taux ih zanc. Maiv gunv ninh maiv duqv biux mengh taux ninh nyei nqa'haav laai nyei maengc, ih zanc mbuo daaih taux ninh mbuo nyei hmuangv doic nyei guaix ngoic. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 29 taux 32 yiemc. Maaih hnoi nor, Yaakopv wuonh jienv dopc siqv, Esaau mingh gemh nzuonx daaih, hnyouv za'gengh sie haic. Ninh gorngv mbuox Yaakopv, Yie hnyouv sie, oix daic haic aqv. Bun deix wuov nyungc ga'naaiv-siqv yie naqv gaax. Weic naaiv mienh cuotv mbuox heuc ninh zoux E^ndom. Yaakopv gorngv, Maaic meih zoux dorn-hlo duqv sung-gouv nyei leiz bun yie ndaangc maah! Esaau dau, Mangc maah! Yie oix daic haic aqv. Zoux gorx duqv sung-gouv nyei leiz weic yie maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Naaiv deix jauv-louc cuotv daaih duqv biux mengh taux naaiv deix i dauh m'jangc dorn nyei fiem-fingx. Esaau mingh gemh nzuonx daaih ninh haiz kouv yaac hnyouv sie, maiv maaih lai-hnaangx bun ninh nyanc. Se kungx maaih naaiv caeng dopc hnangv se Yaakopv zouv daaih. Yaakopv se yiem biauv za'nyei daix zuqc ninh se haih zouv lai-hnaangx kuv haic nyei mienh. Yie hnyouv sie, oix daic haic aqv. Bun deix wuov nyungc ga'naaiv-siqv yie naqv gaax. Weic naaiv mienh cuotv mbuox heuc ninh zoux E^ndom. E^ndom nyei eix leiz se siqv, fai naaiv baamh gen nyei se dongh hnangv Esaau zoux nyei nor. Naaiv dauh m'jangc dorn tov nyanc hopv. Yaakopv buatc duqv qangx. Ninh se guv guaix nyei mienh haic, yaac mbienv hnyouv. Ninh oix duqv sung-gouv leiz ziouc gorngv, Maaic meih zoux dorn-hlo duqv sung-gouv nyei leiz bun yie ndaangc maah! Bun mbuo daaih samx mangc taux sung-gouv leiz caux ninh nyei eix leiz. Naaiv se maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se yiem biauv zong ninh duqv zoux bieiv goux jienv hmuangv doic. Ninh duqv zoux biauv zong nyei sai mienh. Naaiv norm biauv zong mienh eix leiz se wuov dauh mienh nyei douh zong se dorh jienv mingh taux Giduc. Meih hnamv daaih Esaau buatc taux naaiv deix jauv-louc se longc jienv nyei fai? Yaakopv hiuv duqv Esaau buatc naaiv deix jauv-louc maiv longc jienv. Ninh maiv hietv hnyouv taux oix yiem Giduc nyei douh zong. Mv baac Yaakopv buatc hnangv naaiv, ninh ziouc gorngv, Maaic meih zoux dorn-hlo duqv sung-gouv nyei leiz bun yie ndaangc maah! Esaau dau, Mangc maah! Yie oix daic haic aqv. Zoux gorx duqv sung-gouv nyei leiz weic yie maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Naaiv se dongh Esaau bun taux lingh wuonh nyei jaax-zinh, yaac zoux nyei se dorngc caux jienv. Tin-Hungh gorngv ziangx, gorx oix fu-sux youz. Taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc sung-gouv nyei leiz se oix daaih Yaakopv. Yaakopv maiv haih zuov. Hnangv naaic, ninh ziouc caangv taux Tin-Hungh laengz ziangx oix bun nyei. Ninh longc guv guaix za'eix weic zoux naaiv deix jauv-louc. Ninh horpc zuqc zuov Tin-Hungh ceix bun ninh. Ninh longc nyei za'eix se kaux ninh ganh zoux nyei weic ganh. Ninh hnamv daaih se gorngv haaix zanc ninh haih tengx duqv ganh nor, ninh maiv zuqc kaux Tin-Hungh. Ninh haiz daauh dangh ninh ganh haih liuc leiz duqv nyei, ninh zoux nyei se zoux duqv longx nyei. Mv baac maaih hnoi Tin-Hungh fungx ninh mingh doqc sou yiem domh horqc dorngh hlang nyei wuov kang, se caux ninh nyei domh nauz Laa^mbaan yiem. Se maaih ninh nyei domh nauz zoux hlo gunv jienv naaic norm domh horqc dorngh. Naaiv se njaaux taux ninh nyei maengc nyei domh horqc dorngh. Yaakopv oix zuqc hoqc naaiv deix jauv-louc yiem naaiv norm njaaux taux ninh nyei maengc nyei domh horqc dorngh. Mv baac yiem naaiv ninh corc longc ninh nyei za'eix, dongh ninh hnamv daaih guai nyei, dongh daaih taux ninh. 33 taux 34 yiemc, Yaakopv gorngv, Mv baac meih oix zuqc houv maaic bun yie ndaangc. Esaau houv liuz, ziouc maaic ninh zoux dorn-hlo duqv sung-gouv nyei leiz bun Yaakopv mi'aqv. Yaakopv ziouc zorqv deix njuov caux dopc bun Esaau nyanc. Nyanc liuz, hopv liuz, Esaau ziouc jiez sin mingh mi'aqv. Maiv korv-fiqv ninh zoux dorn-hlo duqv sung-gouv nyei leiz. Maiv korv-fiqv ninh zoux dorn-hlo duqv sung-gouv nyei leiz. Naaiv se benx longc jienv nyei. Yiem naaiv mbuo oix zuqc samx mangc. Hnangv naaic, Esaau zueiz njiec nyanc dopc siqv, yaac jiu ninh nyei sung-gouv nyei leiz bun Yaakopv, weic zuqc ninh buatc se maiv lamh longc bun ninh yaac maiv korv-fiqv. Yie hnamv daaih Giduc Mienh yaac fih hnangv nyei hnangv naaic nor. Ninh mbuo maiv haih bieqc hnyouv taux lingh wuonh nyei zien leiz. Yie funx daaih gorngv Giduc Mienh nyei jangx-hoc se Tin-Hungh nyei Singx Lingh haih njaaux yaac dorh jienv ninh. Yaakopv zoux dorngc caux jienv ninh mbuo, ninh ziouc buatc taux ninh guai haic yaac guv guaix nyei jauv camv jienv faaux yiem 27 zaang. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih buatc taux gorngv lingh wuonh nyei fuqv se longc jienv yaac jaaix haic. Mbuo maiv dungx hnamv douh mangc duqv buatc nyei ga'naaiv gorngv gaux aqv. Mv baac mbuo zuqc hnamv taux lingh wuonh nyei fuqv, dongh Ging-Sou gorngv oix bun mbuo. Mbuo maiv dungx douh mangc duqv buatc nyei gauh longc jienv dongh mangc maiv buatc nyei. Tin-Hungh nyei fuqv dongh daaih taux mbuo se za'gengh longc jienv haic. Mangc duqv buatc nyei maaih norm hnoi haih nzengc, haih zitc, haih waaic, haih dingx laaih. Mv baac mangc maiv buatc nyei yiem Tin-Hungh wuov bung se wuonv haic yaac yietc liuz yiem. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh korv nqoi mbuo hnyouv nyei m'zing, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux dongh Tin-Hungh laengz nyei waac, dongh Tin-Hungh ceix nyei fuqv bun taux mbuo. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv orqc. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx buangh doic yiem naaiv oc. Yie zuiz-mienh zoux nyei zuiz, yiem yie hnyouv hnamv nyei sic leih go Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex yiem yie hnyouv, tengx yie heh nitv fatv yiem Ziouv ninh nyei nza'hmien. Tov Ziouv guangc yie yiem hnyouv nyei zuiz. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh mingh lorz nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maiv hiuv njang hnoi nyei sic hnangv haaix nor oix zuqc daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx zuqc ganh nyei maengc mingh mbuox tin-dorngh, maiv maaih dorngx kaux yiem mbuo siouc kouv. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh mingh lorz nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maiv hiuv njang hnoi nyei sic hnangv haaix nor oix zuqc daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx zuqc ganh nyei maengc mingh mbuox tin-dorngh, maiv maaih dorngx kaux yiem wuov siouc kouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.